Viljandi jäähalli esimene päev sellel hooajal. Ja nagu te näete, siis mulle tundub, et enam vähem pool Viljandi inimestest on kogunenud jäähalli. Muidugi siia mahuks neid veel. Avapäevaga seoses on meil ka esimene jäädisko, et loodetavasti saavad need jäädiskod nüüd selliseks traditsiooniks, et igal laupäeva õhtul kell 8 on siin jäädisko. Ja nagu te näete, neli seina on siin juba ümber. Viljandi jää väljakust on saanud Viljandi jää hall, aga valmis ei ole ta veel kaugeltki mitte, siin on teha veel küll ja veel ja rahalisi vahendeid selle jaoks siis kogume ka selle jäädiskoga. Viljandi jäähallis lisaks jäädiskodele ja niisama uisutamisele saab ka treeningutel osaleda. Meil on juba nüüd kolmandat hooaega alustavad iluisutajad ja teist hooaega alustavad hokilapsed. Et hokimeeskonnal on ka lastetrennid pandud käima. Tulge osalege maailma kõige kaunima talispordiala harrastamises ja maailma kõige mehisema talispordiala harrastamises, et siia mahub veel jää on suur.